ciepło, ale w kościółku będzie fajnie, wiesz? No lotos, A kiedy masz binder? Widzisz, że upa herz klekotu mało dostanie. Ale kiedy masz binder się ciebie kutum? Jak ty wyglądasz? Niedziela do kościoła, ty. Ty, a kto tu ma binder? Kiedy ma binder? Ciepło, słońce, klara, plaży, a ty mi tu binder będzie. Ale ja mam do ciebie binder. Ja mam zawsze w taszy. Moż. Ty przez to niezawiązany, ja nie umiem wiązać bindra. Schowaj go do tej taczki. Mnie się hęgiel urwał. Ja się muszę nową taszę kupić. Nosisz byle co w tej taszy. Cześć! Nie, cześć! Cześć, hello! Jak się macie? Cześć, Wiki. Cześć. A wyście skąd się tu Cześć, cześć. No, do kościoła przyszliśmy. Cześć. Co, jak się podoba w Polsce? Fajnie. Niedługo do Anglii z powrotem pojedziemy. No, spodobało jej się, spodobało, będzie problem. Tak? Ona się tu tak nadała. Świetnie się czuję. Super się tu czuje, naprawdę. Fajnie razy, nie? Tyle godzin, jeszcze mamy czas, tu się skoczyli na zdjęcia. Ale symbolicznie, bo to wiesz, autem się jedzie. No jasne, jasne. Jak autem jedziesz, to więcej jak 3 piwa nie możesz wypić. Musisz Nie, dać pozór. symbolicznie. No tam czasem Indze nie wejdzie, opa, bo Inga zaraz poczuje, larmo będzie jak pierun. Staszek, wypijcie te piwo, pijcie, bo dól docie te piwo, będzie długo księdza sobie leczymy, zaraz się mszą kończy. A kto płaci? Zapłacone. Opa, ma tu kredyt otwarty. No, Na pół. bez emerytura to wiesz. Będzie jak dostaje, to mu odpisuje. To idziemy, chodźcie od tej. A nie kuchajcie czasem Indze, bo śmierdzicie tym piwskiem strasznie. Pan z wami. Przyjdźmy dziś na Eucharistię, aby słuchać Bożego.